An zapi tein Pa le Fapa le Thiang Thlarau min in tiah thla hmasa bik ah cam. Dawtmi nu le pa u le nau hna, hi vawlei cung cu zungzal kan umnak ding hmun a si lo. Inn ṭha lo ṭha kawl ṭuan a ṭha tuk. Uapi lo tein um khawh i zuam hna u sih. Thlan ah zeihmanh kan i phur ding zeihmanh a um lo. Pathian sunparnak ca hmang in nuhmei pahmei ngakṭak buangro a bawm khotu si i zuam u sih tiah nan sinah thawngṭha bia ka chim. Vawlei thilri cu chikkhat te ah vutcam ah a cang kho. Nangmah le keimah kan in bochan dingmi cu Jesuh Khrih lawng hi a si ko tiah chim ka duh rih. Innchungkhar ah nu le va le fale karlak ah hnahnawhnak a um zong a um kho men, um lo zong a um kho men. Kawl holh in cun tua hne sian ti i a caancaan ah remlonak zong um kho men. Thlacamnak in kan tei khawhmi kha a si. I Matthai a ngan 11 a hme 28 chungah zeidah kan hmu tiah cun retheimi le thilritmi vialte hna ka sinah ra tuah u, dinnak kan pek hna lai tiah kan biakmi Bawi Jesuh nih cu a kan chim. Ka seihnam kha i bei u law kei cu nunnem le mi toidor ka si caah ka nawl hi i cawn ve u. Cun dinnak kha nan hmuh lai. Ka seihnam cu a bei a nuam i ka thil cu a zang tiah Bawi Jesuh nih a thawngṭha bia chungah fiang tein a kan chim. Bawi Jesuh a chim duhmi cu Bawi Jesuh thil cu a rit bak. Nangmah na sualnak, keimah ka sualnak caah Calvary tlang cungah a kai lio ah khan voi thum tiang a tlu kha. Ṭha tein ruat hmanh. Voi thum bak a tlu. Cun sualnak man cu thihnak a si. Keimah le nangmah kan sualnak ruangah voi zeizat hla kan thi cang lai. Kan mit nih sual, kan hmurka nih a sual, kan lungthin nih a sual, kan kut kan ke nih a sual. Ṭha tein ruat tuah u, u le nau vialte hna. Ata liri te ivoriza khata liri a thili via pa za a khomu me liri nim thili hmo ta muro ria the za nim a kho vi ria the nim a kho me am chon ka ma chon ka ta kam cha chungi pa cho te ama ivori li hi Viro chole cho se American zo cho se US ula hi Malaysia zo cho Singapore zo cho se am te te Thai le ta al ti zo cho se la Ethiopia bi i ri khun pa cho tama cho ta kia cha pakhan ni pakhan ni me du ta ta im viro lia ta te atele a chini cha chlo ne phavi to sala be ta niam za azua lai la ata pare mi hria kho ha u cho khu le ta duana im ni khonar pata imya imya zu ko loi pathi pe ta thlu cha chapi che am ta ta zo ne hmlo ta thlen cho ha mang na ko tho ni thlen cho ha re si na lo na cha ko lo ta thlen na cho te ha am ki cha pathi pe ta thlu cha chapi chu te ta pem ta chu a thlu cha kha cha vo chu ra ta a zo pa cho li ta a li ra te ta va te ta pin ta chu kam za lo to cho thlop ta um ka ta thluachuah timi cu vawlei tang i a rak rami a si. Cu ruangah i zuam chinchin u. Bawi Jesuh vawlei cung a um lio ah mizaw mi hna a damter hna, hnachet mi hna bia a theihter hna, mitcaw mi hna kha khua a hmuhter hna, kebei mi hna kha lam a kalter kho hna, thinghmui zawtnak a damter hna, a thimi kha a thawhter ṭhan hna. Cu bantukin ṭhatnak a tuah nain cu tluk in ṭhatnak a tuah bu bakin Matthai a ngan pariat a hme 34 chungah zeidah kan hmu ti a si ahcun Cucaah khuachung i mi vialte cu Jesuh ton awkah khan an i thawh i an hmuh tikah kan ram in kir ko tiah an nawl tiah kan hmuh. Nang le kei Bawi Jesuh a hlamtu, a dawngtu si u sih. Hla kan sak tikah kan sin a um zungzal timi hla Bawipa kan i nawl ko, Bawipa ra law kan ni sinah ruahchannak kan pe tuah tiah hla kan sak. Cu ve bantukin Bawi Jesuh kha a bochan kho pengtu kan si khawhnak ding caah i zuam u sih. Bawi Jesuh he kan umṭi ahcun kan hnabei a dongh caan ah hnangamnak kan hmu. Kan tha a ba caan ah thazaang thar kan ngah. Kan ngaih a chia caan ah hnemnak kan hmu. Kan lung a dongh lio caan ah ruahchannak a kan pek. Kan si a ṭhat zongah, kan si a fah zongah Bawipa bochan in Bawipa a sawm peng khotu si i zuam u sih. Bawi Jesuh cu a kaa khat tein van le vawlei a sertu Pathian a si. Ṭhatnak a tuahmi zongah vawlei cung mi nih an huat, an zawmhtaih zongah a dawt peng hna. Bawi Jesuh nih a kan dawtnak hi ruah ahcun a sang tuk hringhran i dawtmi u le nau vialte hna. Cucaah Bawi Jesuh nih a kan dawtnak cu hlaphuahtu pa zong nih hla in a phuah cawk lo. Thawngṭha bia a chimtu pa zong nih a thawngṭha bia chimnak i Bawi Jesuh kong hi a dih lo. Cu a si caah kan umnak cio ah Bawi Jesuh aa bochantu kan si khawhnak ding caah i zuam cio ko hna u sih. Nan umnak cio ah Bawi Jesuh nih thluachuahnak in pe ko hna seh. Pa le Fapa le Thiang Thlarau min in Bawipa Jesuh Khrih nih thluachuahnak in pe cio ko hna seh. Amen. Radio Veritas Asia, Hakahol in caan hmannak.